Psaume 101 de David. Psaume. Je chanterai la bonté et la justice, c'est à toi, Éternel, que je veux chanter. Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur au milieu de ma maison. Je ne mettrai devant mes yeux rien de mauvais. Je hais la conduite des infidèles, elle ne s'attache pas à moi. Le cœur pervers s'éloignera de moi. Je ne connaîtrai pas le méchant. Celui qui calomnie en secret son prochain, je le réduirai au silence. Celui qui a le regard hautain et le cœur enflé, je ne le supporterai pas. Mes yeux se tourneront vers les fidèles du pays, pour qu'ils demeurent avec moi. Celui qui marche dans la voie de l'intégrité sera mon serviteur. Celui qui agit avec fraude n'habitera pas dans ma maison. Celui qui profère des mensonges ne subsistera pas devant mes yeux. Chaque matin, je réduirai au silence tous les méchants du pays, pour retrancher de la ville de l'Éternel tous les ouvriers d'iniquité. Psaume 102, prière d'un affligé qui répand son âme devant l'Éternel quand il est abattu. Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille au jour où je crie. Hâte-toi de me répondre, car mes jours s'évanouissent comme la fumée, et mes os sont brûlants comme un foyer. Mon cœur est desséché et flétri comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. À force de gémir, mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le hibou des ruines. Je n'ai plus de sommeil, je suis comme l'oiseau solitaire sur un toit. Tout le jour, mes ennemis m'insultent. Ceux qui me maudissent jurent par moi. Je mange la poussière au lieu de pain, et je mêle mes larmes à ma boisson. À cause de ton courroux et de ta colère, car tu m'as enlevé et jeté au loin. Mes jours déclinent comme l'ombre, et je deviens sec comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu règnes à perpétuité, et ton souvenir dure de génération en génération. Tu te lèveras, tu auras compassion de Sion, car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé, est venu. Car tes serviteurs chérissent ses pierres, et ils aiment sa poussière. Alors les nations craindront le nom de l'Éternel, et tous les rois de la terre ta gloire. Quand l'Éternel rebâtira Sion et apparaîtra dans sa gloire, quand il sera attentif à la prière du désolé et ne méprisera pas sa prière, que cela soit écrit pour la génération future, et que le peuple qui sera créé loue l'Éternel, car il a regardé du haut de son sanctuaire, des cieux l'Éternel a contemplé la terre, pour entendre les gémissements des captifs, pour délivrer ceux qui sont voués à la mort, afin qu'on publie dans Sion le nom de l'Éternel, et sa louange dans Jérusalem, quand les peuples et les royaumes s'assembleront pour servir l'Éternel. Il a brisé ma force en chemin, il a abrégé mes jours. Je dis, mon Dieu, ne m'enlève pas au milieu de mes jours, toi dont les années durent d'âge en âge. Autrefois tu as fondé la terre, et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Eux, ils périront, mais toi tu subsisteras. Ils s'useront tous comme un vêtement, tu les changeras comme un habit, et ils disparaîtront. Mais toi tu es toujours le même, et tes années ne finiront point. Les fils de tes serviteurs auront une demeure, et leur postérité sera affermie devant toi. Psaume 103, des David. Mon âme bénit l'Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours, il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Qu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel durera toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice s'étend jusqu'aux enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements pour les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, héros puissants qui exécutez sa parole, obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme bénit l'Éternel. Psaume 104. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es revêtu de splendeur et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme une tente. Il construit ses chambres hautes sur les eaux, il fait dénuer son char, il s'avance sur les ailes du vent, il fait des vents ses messagers, des flammes de feu ses serviteurs.
Il a fondé la terre sur ses bases, elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement, les eaux se tenaient au-dessus des montagnes. À ta menace, elles prennent la fuite, au bruit de ton tonnerre, elles se précipitent. Des montagnes s'élèvent, des vallées s'abaissent, au lieu que tu leur as fixé. Tu as posé une limite que les eaux ne dépasseront pas, elles ne reviendront pas couvrir la terre. Il envoie les sources dans les vallées, elles coulent entre les montagnes, elles abreuvent tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent leur soif. Les oiseaux du ciel habitent sur leurs bords, ils font entendre leur voix parmi les feuillages. Il arrose les montagnes de ses chambres hautes, la terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail, et les plantes pour le service de l'homme, afin qu'il tire la nourriture de la terre, le vin qui réjouit le cœur de l'homme, l'huile qui fait briller son visage, et le pain qui soutient son cœur. Les arbres de l'Éternel sont rassasiés, les cèdres du Liban qu'il a plantés, c'est là que les oiseaux font leur nid, la cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les hautes montagnes sont pour les bouquetins, les rochers sont un refuge pour les damans. Il a fait la lune pour marquer les temps, le soleil sait quand il doit se coucher, tu amènes les ténèbres, et il fait nuit. Alors toutes les bêtes des forêts se mettent en mouvement, les lionceaux rugissent après la proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil se lève, ils se retirent et se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour son ouvrage, pour son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, ô Éternel, tu les as toutes faites avec sagesse. La terre est remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer, là se meuvent sans nombre des animaux, petits et grands. Là marchent les navires, et ce léviathan que tu as formé pour s'y jouer, tous attendent de toi que tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu la leur donnes, et ils la recueillent, tu ouvres ta main, et ils sont rassasiés de biens. Tu caches ta face, ils sont épouvantés, tu leur retires le souffle, ils expirent et retournent à leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés, et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de l'Éternel dure à toujours, que l'Éternel se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre, et elle tremble. Il touche les montagnes, et elle fume. Je chanterai l'Éternel tant que je vivrai, je célébrerai mon Dieu tant que je serai. Que ma méditation lui soit agréable. Je me réjouirai en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre, et que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 105. Louez l'Éternel, invoquez son nom, faites connaître parmi les peuples ses hauts faits, chantez-lui, jouez pour lui, méditez toutes ses merveilles, glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Recherchez l'Éternel et sa force, cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses prodiges, et des jugements de sa bouche, vous, postérité d'Abraham, son serviteur, enfants de Jacob, ses élus. Il est l'Éternel, notre Dieu, ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se souvient à toujours de son alliance, de la parole qu'il a donnée pour 1000 générations, de l'alliance qu'il a traitée avec Abraham et du serment qu'il a fait à Isaac. Il l'a établi pour Jacob en loi, pour Israël en alliance éternelle, disant « Je te donnerai le pays de Canaan comme le lot de votre héritage ». Ils étaient alors peu nombreux, très peu nombreux, et étrangers dans le pays. Ils allaient d'une nation à l'autre et d'un royaume vers un autre peuple. Il ne permit à personne de les opprimer, et il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes oints, et ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela la famine sur le pays, il coupa tout le pain qui les soutenait, il envoya devant eux un homme, Joseph fut vendu comme esclave. On serra ses pieds dans les ceps, on lui mit le fer au cou, jusqu'au temps où arriva ce qu'il avait annoncé, et où la parole de l'Éternel le justifia. Le roi envoya délier ses liens. Le dominateur des peuples le fit relâcher. Il l'établit seigneur sur sa maison, et gouverneur de tous ses biens, pour qu'il enchaînât ses princes selon son plaisir, et qu'il enseigna la sagesse à ses anciens. Alors Israël vint en Égypte, et Jacob séjourna dans le pays de Cham. Dieu fit croître beaucoup son peuple, et le rendit plus fort que ses adversaires. Il changea leur cœur pour qu'ils haïssent son peuple, pour qu'ils usassent de ruses contre ses serviteurs. Il envoya Moïse, son serviteur, et Aaron qu'il avait choisi. Ils accomplirent ces signes au milieu d'eux, et des prodiges dans le pays de Cham. Il envoya des ténèbres, et il fit nuit, et ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leurs eaux en sang, et fit mourir leurs poissons. Leur terre fourmilla de grenouilles jusque dans les chambres de leur roi. Il parla, et vint des mouches venimeuses, des poux sur tout leur territoire. Il leur donna pour pluie de la grêle, des flammes de feu sur leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers, et brisa les arbres de leur territoire. Il parla, et vint les sauterelles, des criquets, sans nombre. Ils dévorèrent toute l'herbe de leur pays, ils dévorèrent l'herbe de leurs champs. Il frappa tous les premiers-nés dans leur pays, les prémices de toute leur vigueur. Il fit sortir son peuple avec de l'argent et de l'or, et dans leurs tribus personne ne chancela. L'Égypte se réjouit à leur départ,
car la crainte d'eux les avait saisis. Il étendit la nuée pour les couvrir, et le feu pour éclairer la nuit. Ils demandèrent, et il fit venir des cailles. Il les rassasia du pain du ciel. Il ouvrit le rocher, et des eaux coulèrent. Elles se répandirent comme un fleuve dans les lieux arides, car il se souvenait de sa parole sainte, et d'Abraham son serviteur. Il fit sortir son peuple avec allégresse, ses élus avec des cris de joie. Il leur donna les pays des nations, et ils possédèrent le fruit du travail des peuples, afin qu'ils gardent ses ordonnances et qu'ils observent ses lois. Louez l'Éternel. Psaume 106. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa bonté durera toujours. Qui dira les actes puissants de l'Éternel, qui publiera toutes ses louanges? Heureux ceux qui observent le droit, qui pratiquent en tout temps la justice. Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance envers ton peuple, visite-moi par ton salut, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ta nation, que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché avec nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons fait le mal. Nos pères en Égypte ne furent pas attentifs à tes merveilles, ils ne se souvinrent pas de la multitude de tes bontés, et ils furent rebelles près de la mer Rouge. Mais il les sauva à cause de son nom, pour faire connaître sa puissance. Il menaça la mer Rouge, et elle fut asséchée. Il les fit marcher par les abîmes comme dans un désert. Il les sauva de la main de celui qui les haïssait, il les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Alors ils crurent à ses paroles, ils chantèrent ses louanges, mais ils oublièrent bientôt ses œuvres, ils n'attendirent pas l'accomplissement de ses desseins. Ils furent remplis de convoitises dans le désert, et ils tentèrent Dieu dans les lieux arides. Il leur accorda ce qu'ils demandaient, puis il envoya le dépérissement dans leur âme. Ils furent jaloux de Moïse dans le camp, et d'Aaron, le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle couvrit l'assemblée d'Abiram. Un feu s'alluma dans leur assemblée, une flamme consuma les méchants. Ils firent un veau au Horeb, ils se prosternèrent devant une image de fonte. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des merveilles au pays de Cham, des choses terribles à la mer Rouge. Il parlait de les détruire. Mais Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur, afin qu'il ne les détruisît pas. Ils méprisèrent le pays désirable, ils ne crurent pas à sa parole. Ils murmurèrent dans leurs tentes, ils n'écoutèrent pas la voix de l'Éternel. Il leva la main contre eux pour les faire tomber dans le désert, pour faire tomber leur postérité parmi les nations et les disperser dans les pays. Ils s'attachèrent à Baal-Péor et mangèrent des victimes des morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs actions, et une plaie éclata parmi eux. Phinées se leva et intervint, et la plaie s'arrêta. Cela lui fut imputé à justice, de génération en génération, à toujours. Ils l'irritèrent aussi aux eaux de Mériba, et il en arriva du mal à Moïse à cause d'eux, car ils aigrirent son esprit, et il prononça des paroles téméraires. Ils ne détruisirent pas les peuples que l'Éternel leur avait ordonné de détruire. Mais ils se mêlèrent aux nations, et ils apprirent leurs œuvres, ils servirent leurs idoles, qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut profané par le sang. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs actions. La colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il eut en abomination son héritage. Il les livra entre les mains des nations. Ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux, leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leur... Plusieurs fois il les délivra, mais ils se montrèrent rebelles dans leurs desseins, et ils furent abaissés par leur iniquité. Cependant il les regarda dans leur détresse. Lorsqu'il entendit leurs cris, il se souvint en leur faveur de son alliance, et il eut compassion selon la grandeur de sa bonté. Il leur fit trouver miséricorde auprès de tous ceux qui les avaient emmenés captifs. Sauve-nous, Éternel notre Dieu. Rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom, et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Et que tout le peuple dise Amen, louez l'Éternel. Psaume 107. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa bonté durera toujours. Que les rachetés de l'Éternel le disent, ceux qu'il a rachetés de la main de l'oppresseur, et qu'il a rassemblés des pays de l'Orient et de l'Occident, du Nord et de la mer. Ils erraient dans le désert, sur une route solitaire, ils ne trouvaient pas de ville pour habiter. Ils étaient affamés et altérés, leur âme était languissante en eux. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les délivra de leurs angoisses. Il les conduisit par le droit chemin, pour qu'ils arrivent à une ville habitable, qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils de l'homme. Car il a rassasié l'âme altérée, et il a comblé de biens l'âme affamée. Ceux qui habitaient les ténèbres et l'ombre de la mort
étaient enchaînés dans la misère et dans les fers, parce que ils s'étaient révoltés contre les paroles de Dieu et qu'ils avaient méprisé le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la souffrance, ils trébuchaient et personne ne les secourait. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les sauva de leurs angoisses. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort et il rompit leurs liens. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils de l'homme, car il a brisé les portes d'airain et il a rompu les verrous de fer. Les insensés, par leur conduite coupable et par leurs iniquités, s'étaient rendus malheureux. Leur âme avait en horreur toute nourriture et ils touchaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les sauva de leurs angoisses. Il envoya sa parole et les guérit, il les fit échapper à la fosse. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles envers les fils de l'homme. Qu'ils offrent des sacrifices d'action de grâce et qu'ils publient ses œuvres avec des cris de joie. Ceux qui descendaient sur la mer dans des navires et qui travaillaient sur les grandes eaux, ceux-là ont vu les œuvres de l'Éternel et ses merveilles dans l'abîme. Il dit, et il fit lever un vent de tempête qui souleva les flots de la mer. Ils montaient jusqu'aux cieux, ils descendaient dans les abîmes. Leur âme se fondait dans la détresse. Saisis de vertige, ils chancelaient comme un homme ivre, et toute leur habileté était engloutie. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, et il les fit sortir de leurs angoisses. Il arrêta la tempête, ramena le calme, et les flots se turent. Ils se réjouirent de ce qu'ils s'étaient apaisés, et il les conduisit au port désiré. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté, et pour ses merveilles envers les fils de l'homme, qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, et qu'il le célèbre dans le conseil des anciens. Il changea les fleuves en désert, et les sources d'eau en terre aride, la terre fertile en sol stérile, à cause de la méchanceté de ses habitants. Il changea le désert en étang, et la terre aride en source d'eau. Et il y établit ceux qui avaient faim, et ils fondèrent une ville pour l'habiter. Ils ensemencèrent des champs, plantèrent des vignes, et en recueillirent les fruits. Il les bénit, et ils devinrent très nombreux, et il ne laissa pas diminuer leur bétail. Ils s'étaient amoindris et abattus par l'oppression, le malheur et la souffrance. Il répandit le mépris sur les princes, et il les fit errer dans un désert sans chemin. Mais il relève le pauvre de son misère, et il rend les familles semblables à des troupeaux. Les hommes droits le voient et se réjouissent, et toute iniquité ferme sa bouche. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses, et qu'il considère les bontés de l'Éternel. Psaume 108, cantique, psaume de David. Mon cœur est affermi. Ô Dieu, je chanterai, je psalmodierai, que ma gloire se réveille. Réveillez-vous, harpe et lutte, je réveillerai l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, Éternel. Je te chanterai parmi les nations. Car ta bonté s'élève au-dessus des cieux, et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi au-dessus des cieux, ô Dieu, et que ta gloire soit sur toute la terre, afin que tes bien-aimés soient délivrés, sauve par ta droite et exauce-nous. Dieu a parlé dans son sanctuaire, je triompherai, je partagerai Sichem, je mesurerai la vallée de Sukkot. À moi Galade, à moi Manassé, Éphraïm est l'armure de ma tête, Juda est mon sceptre. Moab est le bassin où je me lave, sur Édom je jette ma sandale, sur la Philistie je pousse le cri de victoire. Qui me mènera dans la ville forte, qui me conduira jusqu'en Édom? N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous a repoussés, et qui ne sort plus, ô Dieu, avec nos armées? Donne-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Psaume 109, de David, psaume. Ô Dieu de ma louange, ne te tais pas, car ils ouvrent contre moi leur bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Des paroles de haine m'environnent, et ils me font la guerre sans cause. En retour de mon amour, ils m'accusent, moi qui priais pour eux. Ils me rendent le mal pour le bien, et la haine pour mon amour. Établis sur lui un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite, qu'il soit condamné quand il sera jugé, et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent quêter loin de leur ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que personne n'ait pour lui de bonté, que personne n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit retranchée, que dans la génération suivante leur nom soit effacé, que l'iniquité de ses pères revienne en mémoire devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, et celui qui a le cœur brisé, pour le faire mourir. Il aimait la malédiction qu'elle vienne sur lui, il n'a pas voulu la bénédiction qu'elle s'éloigne de lui. Que la malédiction s'attache à lui comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il est toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes accusateurs et de ceux qui parlent mal contre mon âme. Mais toi, Éternel, Seigneur,
Agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi, car je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par le jeûne, et mon corps est maigre et sans graisse. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Quand ils me voient, ils hochent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi par ta bonté. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. S'ils maudissent, toi tu béniras, s'ils s'élèvent, ils seront confondus, et ton serviteur se réjouira. Que mes accusateurs soient couverts d'ignominie, qu'ils soient enveloppés de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 110, de David, psaume. L'Éternel a dit à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite, jusqu'à ce que je fasse de tes ennemis ton marchepied. L'Éternel étendra de Sion le sceptre de ta puissance, domine au milieu de tes ennemis. Ton peuple sera plein de zèle au jour de ta puissance. Dans la sainteté des ornements, du sein de l'aurore, tu auras la rosée de ta jeunesse. L'Éternel l'a juré, et il ne s'en repentira point. Tu es sacrificateur pour toujours, selon l'ordre de Melchizedek. Le Seigneur est à ta droite, il écrasera des rois au jour de sa colère. Il exercera le jugement parmi les nations. Il remplira tout de cadavres. Il écrasera le chef sur de vastes régions. Il boira du torrent au bord du chemin, c'est pourquoi il relèvera la tête. Psaume 111, louez l'Éternel. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, dans l'assemblée des hommes droits et dans la congrégation. Les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui s'y plaisent. Son œuvre n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à toujours. Il a laissé la mémoire de ses prodiges. L'Éternel est miséricordieux et compatissant. Il a donné de la nourriture à ceux qui le craignent. Il se souvient toujours de son alliance. Il a manifesté à son peuple la puissance de ses œuvres, en lui livrant l'héritage des nations. Les œuvres de ses mains sont fidélité et justice. Tous ses commandements sont véritables. Affermis pour toujours et à perpétuité, faits avec fidélité et droiture, il a envoyé la rédemption à son peuple. Il a prescrit pour toujours son alliance. Son nom est saint et redoutable. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une bonne intelligence. Sa louange subsiste à perpétuité. Psaume 112. Louez l'Éternel. Heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre. La génération des hommes droits sera bénie. La richesse et l'abondance seront dans sa maison, et sa justice subsiste à toujours. Dans les ténèbres, il se lève comme une lumière pour les hommes droits. Il est miséricordieux, compatissant et juste. Heureux l'homme qui exerce la miséricorde et qui règle ses actions selon la justice, car il ne chancelle jamais. Le juste laisse un souvenir éternel. Il ne craint pas les mauvaises nouvelles. Son cœur est ferme, confiant en l'Éternel. Son cœur est affermi, il n'a point de crainte, jusqu'à ce qu'il voie son désir sur ses ennemis. Il distribue, il donne aux indigents, sa justice subsiste à toujours, sa corne s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite, il grince des dents et se consume. Le désir des méchants périra. Psaume 113. Louez l'Éternel, serviteur de l'Éternel, louez le nom de l'Éternel. Que le nom de l'Éternel soit béni, dès maintenant et à toujours. Du lever du soleil à son coucher, que le nom de l'Éternel soit loué. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations, sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu, qui siège dans les hauteurs, qui abaisse ses regards sur les cieux et sur la terre. De la poussière il relève le faible, du fumier il retire le pauvre, pour les faire asseoir avec les princes de son peuple. Il donne une maison à celle qui était stérile, il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Psaume 114. Quand Israël sortit d'Égypte, la maison de Jacob d'un peuple au parler barbare, Juda devint son sanctuaire, Israël devint son domaine. La mer le vit et s'enfuit, le Jourdain rebroussa chemin, les montagnes bondirent comme des béliers, les collines comme des agneaux. Qu'avais-tu, mer, pour t'enfuir? Et toi, Jourdain, pour rebrousser chemin? Montagne, pourquoi bondir comme des béliers, collines, comme des agneaux? Tremble, terre, devant le Seigneur, devant le Dieu de Jacob, qui change le rocher en étang, le roc dur en source d'eau. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté et à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent pas, elles ont des yeux et ne voient pas, elles ont des oreilles et n'entendent pas, elles ont un nez et ne sentent pas, elles ont des mains et ne touchent pas, des pieds et ne marchent pas, elles ne produisent aucun son de leur gosier. Ceux qui les fabriquent leur ressemblent, ainsi que tous ceux qui se confient en elles.
Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel s'est souvenu de nous, il bénira. Il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits avec les grands. Que l'Éternel vous multiplie, vous et vos enfants. Soyez bénis de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ni aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence, mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Louez l'Éternel. Psaume 106. J'aime l'Éternel, car il entend ma voix, mes supplications, car il a incliné son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Les liens de la mort m'avaient environné, et les angoisses du séjour des morts m'avaient saisi. J'étais accablé de détresse et de douleur. Mais j'invoquais le nom de l'Éternel. Éternel, délivre mon âme. L'Éternel est miséricordieux et juste, notre Dieu est plein de compassion. L'Éternel garde les simples, j'étais malheureux, et il m'a sauvé. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux des larmes, mes pieds de la chute. Je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. J'ai cru, même quand je disais « je suis bien malheureux », et dans mon trouble, je disais « tout homme est menteur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi ?» J'élèverai la coupe du salut et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple. Elle est précieuse aux yeux de l'Éternel, la mort de ses fidèles. Écoute, Éternel, car je suis ton serviteur. Je suis ton serviteur, fils de ta servante. Tu as détaché mes liens. Je t'offrirai un sacrifice d'action de grâce et j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, au milieu de toi, Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 117. Louez l'Éternel, vous toutes les nations. Célébrez-le, vous tous les peuples, car sa bonté envers nous est puissante, et la fidélité de l'Éternel durera toujours. Louez l'Éternel. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa bonté durera toujours. Qu'Israël dise sa bonté durera toujours. Que la maison d'Aaron dise sa bonté durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent sa bonté durera toujours. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel m'a répondu, il m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peut me faire un homme? L'Éternel est pour moi parmi ceux qui me secourent. Je verrai la chute de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, elles s'éteignent comme un feu d'épine. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. On m'avait violemment poussé pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon chant, il a été mon salut. Des cris de joie et de triomphe s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, il m'a sévèrement châtié, mais il m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice, j'entrerai, je rendrai grâce à l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, c'est par elle qu'entrent les justes. Je te louerai, car tu m'as exaucé, tu as été mon salut. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la pierre angulaire. C'est de l'Éternel que cela est venu, c'est une merveille à nos yeux. Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. Le Dieu véritable, c'est l'Éternel, il nous illumine. Formez le cortège avec des rameaux jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa bonté durera toujours. Psaume 119. Le texte complet est très long. Je le résume ici en section principale, mais il est entièrement nettoyé des guillemets. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses témoignages, qui le cherchent de tout leur cœur. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se conformant à ta parole, fais du bien à ton serviteur, que je vive et que je garde ta parole. Mon âme est attachée à la poussière, fais-moi revivre selon ta parole. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, et je la garderai jusqu'à la fin.
Que ta bonté vienne sur moi, Éternel, et ton salut selon ta promesse. Souviens-toi de la parole donnée à ton serviteur, en laquelle tu m'as fait espérer. Tu es ma part, ô Éternel. J'ai dit que je garderai tes paroles. Tes mains m'ont fait et m'ont formé. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Mon âme languit après ton salut. J'espère en ta parole. Ta parole, Éternel, est établie pour toujours dans les cieux. Combien j'aime ta loi. Tout le jour je la médite. Ta parole est une lampe à mon pied et une lumière sur mon sentier. Je hais les hommes au cœur partagé, mais j'aime ta loi. J'ai pratiqué la justice et l'équité, ne me livre pas à mes oppresseurs. Tes témoignages sont merveilleux, c'est pourquoi mon âme les garde. Tu es juste, Éternel, et tes jugements sont équitables. Je crie de tout mon cœur, exauce-moi, Éternel. Je veux garder tes statuts. Vois mon affliction et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur tremble à ta parole. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta parole. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Psaume 120. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, et il m'a exaucé. Éternel, délivre mon âme de la lèvre mensongère, de la langue qui trahit. Que te donnera-t-il, que te vaudra-t-il encore, langue trompeuse? Les flèches aiguës du guerrier, avec les charbons ardents du genêt. Malheur à moi de séjourner à Mézek, d'habiter parmi les tentes de Kédar. Assez longtemps mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Moi je suis pour la paix, mais dès que j'en parle, eux, ils veulent la guerre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde, l'Éternel est ton ombre à ta main droite. Le soleil ne te frappera pas pendant le jour, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Psaume 122. Je me suis réjoui lorsqu'on m'a dit « Allons à la maison de l'Éternel ». Nos pieds se tiennent dans tes portes, Jérusalem. Jérusalem, tu es bâtie comme une ville bien compacte, où montent les tribus de l'Éternel, selon la loi d'Israël, pour célébrer le nom de l'Éternel. Car c'est là que sont établis les trônes pour le jugement, les trônes de la maison de David. Demandez la paix pour Jérusalem, que ceux qui t'aiment jouissent du repos, que la paix soit dans tes murs et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je dirais que la paix soit en toi. À cause de la maison de l'Éternel, notre Dieu, je désirerai ton bien. Psaume 123. Je lève mes yeux vers toi, qui sièges dans les cieux. Comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître, comme les yeux de la servante sur la main de sa maîtresse, ainsi nos yeux se tournent vers l'Éternel, notre Dieu, jusqu'à ce qu'il nous fasse grâce. Fais-nous grâce, Éternel, fais-nous grâce, car nous sommes rassasiés de mépris. Notre âme est trop rassasiée de la moquerie des orgueilleux, du mépris des hautains. Psaume 124. Si l'Éternel n'avait pas été pour nous, qu'Israël le dise, si l'Éternel n'avait pas été pour nous quand les hommes s'élevèrent contre nous, il nous aurait engloutis tout vivants quand leur colère s'enflamma contre nous. Les eaux nous auraient submergés, le torrent aurait passé sur notre âme, alors aurait passé sur notre âme les eaux orgueilleuses. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme un oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu, et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Psaume 125. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas, elle subsiste à toujours. Des montagnes entourent Jérusalem. Ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Car le sceptre de la méchanceté ne restera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas leurs mains vers l'iniquité. Éternel, fais du bien aux bons et à ceux qui ont le cœur droit. Mais ceux qui se détournent sur leur voie tortueuse, l'Éternel les fera marcher avec les ouvriers d'iniquité. Que la paix soit sur Israël. Psaume 126. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel, ramène nos captifs, comme les ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant, quand il porte la semence, revient avec allégresse, quand il porte ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. C'est en vain que vous vous levez de bon matin, que vous vous couchez tard, mangeant le pain de la douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil.
Voici, les filles sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. Comme des flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 128. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu mangeras alors du travail de tes mains, tu seras heureux et tu seras comblé de biens. Ta femme sera comme une vigne féconde au cœur de ta maison, tes fils comme des plants d'olivier autour de ta table. Voilà comment sera béni l'homme qui craint l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion. Vois le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et vois les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 129. Ils m'ont fort opprimé dès ma jeunesse, qu'Israël le dise. Ils m'ont fort opprimé dès ma jeunesse, mais ils n'ont pas triomphé de moi. Des laboureurs ont labouré mon dos, ils y ont tracé de longs sillons. L'Éternel est juste, il a coupé les cordes des méchants. Qu'ils soient honteux et qu'ils reculent, tous ceux qui haïssent Sion, qu'ils soient comme l'herbe des toits, qui sèche avant qu'on l'arrache, dont le moissonneur ne remplit pas sa main, ni le lieur de gerbe son bras. Et que les passants ne disent pas que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Psaume 130. Des profondeurs je crie vers toi, Éternel. Seigneur, écoute ma voix. Que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités, Seigneur, Seigneur, qui pourrait subsister? Mais auprès de toi se trouve le pardon, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur, plus que les gardes ne comptent sur le matin, que les gardes ne comptent sur le matin. Israël met ton espoir en l'Éternel, car avec l'Éternel est la bonté, avec lui abondante rédemption. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Psaume 131. Éternel, mon cœur n'est pas orgueilleux, et mes yeux ne s'élèvent pas. Je ne m'engage pas dans des choses grandes, ni trop merveilleuses pour moi. Loin de là, j'ai calmé et fait taire mon âme. Elle est comme un enfant sevré auprès de sa mère, comme un enfant sevré est mon âme en moi. Israël, espère en l'Éternel, dès maintenant et à toujours. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses afflictions. Il a fait un vœu à l'Éternel, il a fait un sermon au puissant de Jacob. Je n'entrerai pas dans la tente de ma maison, je ne monterai pas sur mon lit, je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, avant d'avoir trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous en avons entendu parler à Ephrata, nous l'avons trouvé dans les champs de Jaar. Allons à sa demeure, prosternons-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens au lieu de ton repos, toi et l'arche de ta force, que tes sacrificateurs soient revêtus de justice, et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur, ne repousse pas la face de ton oint. L'Éternel a fait à David un serment véritable dont il ne se départira point. Je mettrai sur ton trône un fruit de tes entrailles. Si tes fils gardent mon alliance et mes témoignages que je leur enseignerai, leurs fils aussi, à perpétuité, seront assis sur ton trône. Car l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon repos à perpétuité, j'y habiterai car je l'ai désiré. Je bénirai abondamment ses provisions, je rassasierai de pain ses pauvres, je revêtirai de salut ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là, je ferai germer une corne à David, j'ai préparé une lampe pour mon oint, je revêtirai de honte ses ennemis, mais sur lui brillera sa couronne. Psaume 133, qu'il est bon, qu'il est agréable pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui, répandue sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend jusqu'au col de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie, pour toujours. Psaume 134. Voici, bénissez l'Éternel, vous tous, serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant les nuits. Élevez vos mains vers le sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait les cieux et la terre. Psaume 135. Louez l'Éternel, louez le nom de l'Éternel, louez-le, vous serviteurs de l'Éternel, vous qui vous tenez dans la maison de l'Éternel, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez l'Éternel, car l'Éternel est bon. Chantez son nom, car il est agréable. Car l'Éternel s'est choisi, Jacob, Israël, comme son trésor particulier. Je sais que l'Éternel est grand, que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait, dans les cieux et sur la terre, dans les mers et dans tous les abîmes. Il fait monter les nuages des extrémités de la terre, il produit les éclairs avec la pluie, il tire le vent de ses trésors. C'est lui qui frappa les premiers-nés de l'Égypte,
depuis l'homme jusqu'à la bête. Il envoya des signes et des prodiges au milieu de toi, Égypte, contre Pharaon et contre tous ses serviteurs. Il frappa des nations nombreuses et tua des rois puissants, Sihon, roi des Amoréens, Og, roi de Bazan, et tous les royaumes de Canaan. Il donna leur pays en héritage à Israël, son peuple. Éternel, ton nom durera toujours. Éternel, ton souvenir est de génération en génération. Car l'Éternel fera justice à son peuple et aura compassion de ses serviteurs. Les idoles des nations sont de l'argent et de l'or, ouvrage de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas, des yeux et ne voient pas, des oreilles et n'entendent pas. Il n'y a même pas de souffle dans leur bouche. Ceux qui les fabriquent leur ressemblent, ainsi que tous ceux qui se confient en elles. Maison d'Israël, bénissez l'Éternel. Maison d'Aaron, bénissez l'Éternel. Maison de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Que de Sion soit béni l'Éternel, qui habite Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon. Sa bonté dure à toujours. Rendez grâce au Dieu des dieux. Sa bonté dure à toujours. Rendez grâce au Seigneur des seigneurs. Sa bonté durera toujours. À celui qui seul fait de grandes merveilles, sa bonté durera toujours. Qui a fait les cieux avec intelligence, sa bonté durera toujours. Qui a étendu la terre sur les eaux, sa bonté durera toujours. Qui a fait les grands luminaires, sa bonté durera toujours. Le soleil pour dominer sur le jour, sa bonté durera toujours. La lune et les étoiles pour dominer sur la nuit, sa bonté durera toujours. Qui a frappé l'Égypte en ses premiers-nés, sa bonté durera toujours. Et a fait sortir Israël du milieu d'elle, sa bonté durera toujours. À main forte et à bras étendus, sa bonté durera toujours. Qui a fendu la mer Rouge en deux parties, sa bonté durera toujours. Et a fait passer Israël au milieu d'elle, sa bonté durera toujours. Et a précipité Pharaon et son armée dans la mer Rouge, sa bonté durera toujours. Qui a conduit son peuple à travers le désert, sa bonté durera toujours. Qui a frappé de grands rois, sa bonté durera toujours. Et tué des rois puissants, sa bonté durera toujours. Sion, roi des Amoréens, sa bonté dure à toujours. Og, roi de Bazan, sa bonté durera toujours. Et a donné leur pays en héritage, sa bonté durera toujours. En héritage à Israël, son serviteur, sa bonté dure à toujours. Qui, dans notre abaissement, s'est souvenu de nous, sa bonté dure à toujours, et nous a délivrés de nos adversaires, sa bonté dure à toujours. Qui donne la nourriture à toute chair, sa bonté dure à toujours. Rendez grâce au Dieu des cieux, sa bonté dure à toujours. Psaume 137. Au bord des fleuves de Babylone, nous étions assis et nous pleurions en nous souvenant de Sion. Au sol du voisinage, nous avions suspendu nos harpes. Là, nos vainqueurs nous demandaient des chants et nos oppresseurs de la joie, chantez-nous un des cantiques de Sion. Comment chanterions-nous le chant de l'Éternel sur une terre étrangère? Si je t'oublie, Jérusalem, que ma droite m'oublie, que ma langue s'attache à mon palais si je ne me souviens plus de toi, si je ne fais pas monter Jérusalem au sommet de ma joie. Souviens-toi, Éternel, des fils d'Édom, au jour de Jérusalem, qui disait « Rasez, rasez jusqu'à ses fondements. Fille de Babylone, la dévastatrice, heureux qui te rendra le mal que tu nous as fait, heureux qui saisira tes petits-enfants et les écrasera contre le roc. » Psaume 138, de David. Je te célèbre de tout mon cœur, devant les dieux je veux te chanter. Je me prosterne vers ton Saint-Temple, et je célèbre ton nom pour ta bonté et pour ta fidélité, car tu as magnifié ta promesse plus que tout ton nom. Le jour où j'ai crié, tu m'as répondu, tu as augmenté la force en mon âme. Tous les rois de la terre te célébreront, Éternel. Lorsqu'ils entendront les paroles de ta bouche, ils chanteront les voix de l'Éternel, car grande est la gloire de l'Éternel. L'Éternel est élevé, et il voit les humbles. De loin, il reconnaît l'orgueilleux. Si je marche au milieu de la détresse, tu me fais vivre. Contre la colère de mes ennemis, tu étends ta main, et ta droite me sauve. L'Éternel accomplira ses desseins pour moi. Éternel, ta bonté durera toujours. N'abandonne pas l'œuvre de tes mains. Psaume 139. Éternel, tu m'as sondé et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. De loin, tu discernes ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu es au courant de toutes mes voies. La parole n'est pas encore sur ma langue, que déjà, Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu poses ta main sur moi. Science trop merveilleuse pour moi, si élevée que je ne puis l'atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, t'y voilà. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront et la nuit sera ma lumière autour de moi, les ténèbres même ne sont pas obscures pour toi et la nuit brille comme le jour. Les ténèbres sont comme la lumière.
car c'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le ventre de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os n'étaient pas cachés devant toi quand j'ai été fait dans le secret, tissé dans les profondeurs de la terre. Ton regard m'a vu quand j'étais une masse informe, et dans ton livre tous mes jours étaient écrits, alors qu'aucun d'eux n'existait encore. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, que leur nombre est grand. Si je les comptais, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, et je suis encore avec toi. Oh, si tu faisais mourir le méchant, ô Dieu, homme de sang, éloignez-vous de moi. Il parle de toi pour mal faire, tes ennemis prennent ton nom en vain. Ne haïrais-je pas, Éternel, ceux qui te haïssent, et ne serais-je pas dégoûté de ceux qui s'élèvent contre toi? Je les hais d'une haine parfaite, ils sont pour moi des ennemis. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde s'il y a en moi quelque voie de mal, et conduis-moi sur la voie éternelle. Psaume 140. Délivre-moi, Éternel, des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents, qui méditent le mal dans leur cœur et suscitent tous les jours des querelles. Ils aiguisent leur langue comme un serpent, ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents, qui projettent de me faire tomber. Des orgueilleux me tendent des pièges en secret, ils étendent un filet, ils dressent des lacs sur mon chemin. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel Seigneur, ma puissante délivrance, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas aux méchants ses désirs, ne fais pas réussir ses projets. Ceux qui m'environnent lèvent la tête avec orgueil, que le malheur que trament leurs lèvres les couvre, que des charbons ardents tombent sur eux, qu'on les précipite dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. L'homme, à la langue méchante, ne sera pas affermi sur la terre. Le malheur poursuivra l'homme violent jusqu'à le renverser. Je sais que l'Éternel fera droit à l'affligé, justice aux pauvres. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 140 et 1. Éternel, je t'invoque, hâte-toi vers moi, prête l'oreille à ma voix quand je crie à toi. Que ma prière soit devant ta face comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. Ne laisse pas mon cœur s'incliner vers le mal pour commettre des actions criminelles avec les hommes qui font le mal, que je ne mange pas de leurs délices. Que le juste me frappe, c'est une bienveillance. Qu'il me reprenne, c'est de l'huile sur ma tête ne la refusera pas, car ma prière sera encore contre leur méchanceté. Quand leurs juges seront précipités du haut des rochers, on entendra que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, ainsi nos os sont éparpillés à l'entrée du séjour des morts. Mais c'est vers toi, Seigneur éternel, que se tournent mes yeux. C'est en toi que je cherche un refuge. N'abandonne pas mon âme. Garde-moi des pièges qu'ils m'ont tendus, des filets des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent ensemble dans leurs propres filets, tandis que moi je passe outre. Psaume 142. De ma voix je crie à l'Éternel, de ma voix j'implore l'Éternel. Je répands ma plainte devant lui, je lui expose ma détresse. Quand mon esprit est abattu au-dedans de moi, toi, tu connais mon sentier. Sur le chemin où je marche, ils m'ont caché un piège. Regarde à ma droite et vois, personne ne me reconnaît. Tout refuge me manque, personne ne prend souci de mon âme. Éternel, je crie à toi, je dis, tu es mon refuge, mon partage sur la terre des vivants. Sois attentif à mon cri, car je suis bien malheureux. Délivre-moi de ceux qui me poursuivent, car ils sont plus forts que moi. Tire mon âme de la prison, afin que je célèbre ton nom. Les justes m'environneront quand tu m'auras fait du bien. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications, dans ta fidélité et dans ta justice. Réponds-moi. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il écrase ma vie contre terre. Il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'ouvrage de tes mains. J'étends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi, Éternel, de me répondre. Mon esprit défaille. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin que je dois suivre, car c'est vers toi que j'élève mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, Éternel. C'est auprès de toi que je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur un terrain uni. À cause de ton nom éternel, rends-moi la vie dans ta justice, fais-moi sortir de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tous ceux qui persécutent mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille.
Il est ma bonté, ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier et celui en qui je me confie, celui qui soumet les peuples sous moi. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles soient fumantes, darde des éclairs et disperse-les, lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut, délivre-moi et arrache-moi des grandes eaux, de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau. Sur le luth, à 10 cordes, je te célébrerai. Toi qui donnes la victoire au roi, qui sauve David, ton serviteur de l'épée meurtrière, délivre-moi et arrache-moi de la main des fils de l'étranger, dont la bouche profère la fausseté et dont la droite est une droite mensongère. Alors nos filles seront comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse. Nos filles seront comme des colonnes sculptées pour orner un palais. Nos greniers seront remplis, débordant de toutes sortes de provisions. Nos brebis se multiplieront par milliers et par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs seront chargés de fardeaux, point de brèche, point de sortie, point de cris de détresse dans nos places. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi, heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, mon Dieu, au roi. Je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai, je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Une génération dira à l'autre les louanges de tes œuvres, elle annoncera tes hauts faits. Je méditerai la splendeur glorieuse de ta majesté et tes œuvres merveilleuses. On dira la puissance de tes actes redoutables, et moi je raconterai ta grandeur. On publiera le souvenir de ton immense bonté, et l'on chantera ta justice. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous, et ses compassions s'étendent sur toutes ses œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, ils parleront de ta puissance, pour faire connaître aux fils des hommes tes hauts faits et la splendeur glorieuse de ton règne. Ton règne est un règne de tous les siècles, et ta domination subsiste dans toutes les générations. L'Éternel est fidèle dans toutes ses paroles et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi, et tu leur donnes leur nourriture en son temps. Tu ouvres ta main, et tu rassasies à souhait tout ce qui vit. L'Éternel est juste dans toutes ses voies, et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, en vérité. Il accomplit le désir de ceux qui le craignent, il entend leurs cris et les sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment, et il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel, et que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 146. Louez l'Éternel. Mon âme loue l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai, je chanterai mon Dieu tant que je serai. Ne mettez pas votre confiance dans les grands, ni dans un fils d'homme, qui ne peut sauver. Son souffle s'en va, il retourne à sa terre, ce même jour, ses desseins périssent. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. C'est lui qui a fait les cieux et la terre, la mer et tout ce qu'ils contiennent, lui qui garde la fidélité à toujours, qui fait droit aux opprimés, qui donne du pain aux affamés. L'Éternel délivre les captifs, l'Éternel ouvre les yeux des aveugles, l'Éternel redresse ceux qui sont courbés, l'Éternel aime les justes, l'Éternel protège les étrangers, il soutient l'orphelin et la veuve, mais il renverse la voie des méchants. L'Éternel règne éternellement, ton Dieu ô Sion est d'âge en âge. Louez l'Éternel. Psaume 147. Louez l'Éternel. Car il est beau de chanter les louanges de notre Dieu, il est agréable et convenable de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël, il guérit ceux qui ont le cœur brisé et panse leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il appelle chacune par son nom. Notre Seigneur est grand, puissant, par sa force. Son intelligence est sans limite. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel un cantique d'action de grâce, jouez pour notre Dieu sur la harpe, c'est lui qui couvre le ciel de nuages, qui prépare la pluie pour la terre, qui fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. C'est pas dans la vigueur du cheval qui se complaît, c'est pas dans les jambes de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel se plaît en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bonté. Célèbre l'Éternel, Jérusalem, louez votre Dieu, Sion, car il a fermi les verrous de tes portes, il bénit tes fils au milieu de toi, il donne la paix à tes frontières, il te rassasie de la fleur du froment.
Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec vitesse. Il répand la neige comme de la laine, il sème la gelée blanche comme de la cendre, il jette sa glace comme des miettes. Qui peut résister devant son froid? Il envoie sa parole, et il les fond. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il a révélé sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi ainsi avec toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses jugements. Louez l'Éternel. Psaume 148. Louez l'Éternel du haut des cieux. Louez-le dans les hauteurs. Louez-le, vous tous ses anges. Louez-le, vous toute son armée. Louez-le, soleil et lune. Louez-le, vous toutes, étoiles brillantes. Louez-le, cieux des cieux, et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux. Qu'il loue le nom de l'Éternel, car il a commandé, et ils ont été créés. Il les a établis pour toujours et à perpétuité. Il a donné une loi qui ne passera pas. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstre des mers et tous les abîmes. Feu et grêle, neige et brouillard, vent de tempête qui exécutait sa parole. Montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et tous les cèdres, animaux sauvages et tous les bestiaux, reptiles et oiseaux ailés, rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qu'ils louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé, sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles, pour les fils d'Israël, le peuple qui est près de lui. Louez l'Éternel, psaume 149, Alléluia. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a fait, que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi, qu'ils louent son nom par des danses, qu'ils lui chantent des cantiques au son du tambourin et de la harpe, car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il part les humbles de salut. Que les fidèles se réjouissent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches, que les louanges de Dieu soient dans leur bouche, et le glaive à 2 tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations et infliger des châtiments au peuple, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Alléluia. Psaume 150. Alléluia. Louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue de sa puissance. Louez-le pour ses hauts faits. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Louez-le au son de la trompette. Louez-le avec le luth et la harpe. Louez-le avec le tambourin et avec des danses. Louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Que tout ce qui respire loue l'Éternel. Alléluia.